ASDC Central Committee ahin pen pherangke amei kephan. Hamren arongsopi kapangthir atum achiklo chiklo abainong chelongle. Autonomous State Demand Committee ahin pen pherangke amei kangni. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Pini adap porphai 11 apor ASDC Central Committee ahin pen methang office asahem along pherangke amei kephan. Pherangke amei along kaningjepon ke nelitum ASDC asong pen patumi jong Chief Election Commission of India, Nirvachan Sadan, Asoka Road, New Delhi 11001 along pinpur alo pajirdam. Labangso pinpur alo along kejongdun Karbi Anglong along pahini a-district do. Laso pen MLA aphai jumpiklang. Non amat East West pangrumpet pen bangpho vetlang. Lasi non inghoi 13 nangbat nangji. Lalote pangrumpet inghoi 18 LAC po. Lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao non amat MP anghoi inut vetlang. Lasi district tin isi nangbat nangji. District kethom pen bang kethom do nangji pu heihui jongdun pusi pherangke athengno pachinidun. Lahai aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang penta bor-idun nangji. Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma chingki chingvaipon nangji pusi pherangke amei along pen choningripon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Klem pon kosonlo. Ko-an pavi pon ajat pon seta theklonglo 126 MLA a-seat ta lama si do. Konane a-seat pavedetlo pini lasonlo lason pensi. Nelo Karbi Anglong abang ke Karbi Anglong tame isi, isi pilo. Lasi nelitum kehang ateng abang ke kadokave 13 nangji pulo akimi. Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman, lapen aban abang ke pho ke dolo, lapen kadokave 18. Lasi lason abang ke nelitum ke 18 abang ke isi si longchot. Lasi 26 tarik kali June arni tame nelitum laso Chief Election Commission pachinilo, pachini pensi, lapen nelitum abang ke reiterate lo ako puthot nelitum abang ke, lapen ke nelitum ke dodelang. Nangjilang. Lahai atum dolo. Lama si tumi abang ke kadokave alam chronology neli thandet pen aphi abang ke, aphi thu nelitum ahin pen alangliphan pho a-demand nelitum pilo, pho kehang, puthot kehang nelitum pilo, kosonsi keklem pon nangji ma. Jasemet abang ke Sixth Schedule area apharman. Lasi nelitum pulo ek number abang ke, nanglitum ahin pen laso draft delimitation keklem labang ke nanglitum dak ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule area pulo reserve seat lake, lake general area ason kali. Lasi nelitum pulo Article 331C pen Article 32 labang ke ning chibi pensi nanglitum delimitation pen nanglitum klem. Lake reserve pina. Reserve seat pina. Lake parliament tame, lake assembly tame. Laso abang ke ning chibi pensi nanglitum klem. District should be done on the basis of member of Autonomous Council constituency under a legislative assembly segment wise. Si nelitum pulo, non nelitum theklonglo, laso kesemar tangte nelitum longlo laso copy, laso copy longdet pen abang ke Sixth Schedule pen angtan. Ini Nagaon tahai, Morigaon tahai, lason tu dolo. Kaprek kaprek along abang ke, basis abang ke, labang ke gaon panchayat, ba gaon panchayat si abang ke basis ke, block development. Ta Karbi Anglong ke itum langdam pulo tangte abang ke town committee, ba block, labang ke kopusi reflect ko. Political, atau political alam akam binaka labang. Akam si political, politically si matha dai pulo tangte labang ke town committee lapen block development chot labang ke, so basis ke chot pen labang ke reflect le labang. Reflect. Hamren arongsopi arlo hithi kulat malom aketer kethu ke-oi do-an ta kapangthir asai kapaklemji aphan Hamren Municipal Board pen bangphu kepekpon tangdo. Hamren hithi kimi aphan banghini lapen hithi barim aphan banghini kepekpon do pusi chinidun. Bonta ko-an ma sai kacheklem nangji ateng cheklem pon un-e pusi alanglitum pen chethan pon. Kopu koson apotsi sai kacheklem akatora kedo ma alamthe langdam ik sinang. Hamren arongsopi ta nonke rongsopi nangthebom apotsi arnivang ta karkok karphek lapen kapangthir nangji asai ke jut un-e. Laso along Hamren Municipal Board pen kepek pon atum aphan ta asai pacheklem bom. Bonta bainong abangke apor ateng pen kachelongle ajok jo parni kerengji aphan ta hajira asai cheklem nangkok. Laso ajok arnivang amat ke methang asai kacheklemji aphan akesung dokok pusi chinidun. Alanglitum abainong ke chiklo ejon sika suri phovet. Bonta chiklo ongdung abainong chelongle pusi pherangke atum aphan chethan rinti. Nangpilo. Seta non halaso pen nangpichot pen neli hisap ateng pulo tangte, chiklo ingkoi anbak dokoklo bon pusi matha. Aphrang chiklo krehini lo mati. Chiklo krehini lo, anke non chiklo nerkep pleng-etlo mati ya. Amat chiklo ingkoi bak dokoklo bon. Ba pardun ron lo. Pu ya si neli ning matha. Mane kachehisap dam neli methang chehisap ateng ke pulote. Kam lapulo hajira chodunpo lapu abang anke boyar abang avar hubhap bi hubhap pon ke ha nang complain po pini amat klem nangji po emergency lapuson klem nang ahut ta dokok titilo. An netum kamatha abang, aja simet netum aphrang choningri choningrilo sar atum aphanta choningrilo. An achiklo jon vang nangpiver ve seta chiklo jonthom pen ephong nangpipon tha sar pu choningri ponlo. Seta halaso nangthaklo netum chingvai ponpo ya seta pusi nangchaklo he. Amat kosonson kepu pulone amat netum aphan nangpipedet. Nangpipelang laso aningkan apor abangke pu ya lo he. Amat netum non jasemet netum kachoningridun abangke kachoningri atum abangke Team Karbi Anglong kejapon, sar Tuliram Ronghang aphan choningri ponlo lapen dak, Hamren Newspaper Board a chairman atum aphan seme choningri ponlo netum labangso netum aphan un-an ke nangtum aphan nangtum netum aphan nanghon pon ra netum ta un-an pen keklem chepeduk ponji netum ning hanglo he. Netum amethang aboyar lo, netum amethang atown lo, netum ta kapangthir ponji abang netum adaito lo. An netum aphan ta ko-ansi nangkanghon ma netum ta la-an boyar pangthir unpo. Anke non netum keklem long, keklem nang ke netum dak ke banghini vet. Anke boyar kimi banghini, dak boyar ban banghini. Lapusonsi netum klem. Anke netum ta un-epo, anke non ta dodap adap prang, bai pho pen netum vanglo thang langlum ta netum junlongle. Lasonsi non kedamtang an angbong ta lapusonsi netum klembomlo, chepeduk ponbom methang akamlo pusi chepeduk ponlo he. Sa netum abang ke bainong nangpi nangji abang ke nangtum nanghon nangjinso ra nangrapdun tha pu ya lo he. Mane netum abang ke, keduk si kachongdat tangdetpo yo, kecholongle, hem piso iso pensi laso asaver suri phover atangka seta lapensi chepangrang-ilo mati. Ke phap pu hajira dun rong, pu abang, klem longle pute, pu ta terbang, ha inut bahin tu nang complain po, o var hubhap lo, bi hubhap lo yo pu pon ke, pu ta emergency pu ta klem nangpo, ha pu hajira ma chodunji, pu ma keklemji, lapusonsi siksak dokok. Nijang Karbi Anglong ASDC mate Autonomous State Demand Committee rat chari asong atum pen pherangke amei kangni pon nangkok ke non malom Assam arlo delimitation kapado pon mate MLA anghoi kapabat pon along ning kephodamde ajok lamthe kachepaklang pon. Labangso MLA anghoi kapabat pon along Nijang Karbi Anglong Lakha 20 Baithalangso arlo kedo Longkre nerkep vote kejok a polling station Jagiroad AC LAC, Roha AC LAC lapen Hojai LAC arlo thapon choktang. Lahai hui kadokave kechokche ajok ASDC rat chari asong atum pen kedamtang arni Chief Election Commissioner of India aphan panongsi pinpur alo pajir ponlo. Labangso ateng pen Jakhongpo niphai 20 arni Chief Election Commissioner of India ahin pen Guwahati Sankardev Kalakshetra International Auditorium Hall along kachingki kachingvai pon along ASDC rat chari asong atum chetongdun pen Chief Election Commissioner athengno klardak alamthe ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, Sarsing Engleng lapen Ramsing Ronghang atum lamthe chepaklangdunlo. Lapen la amen keklang Longkre nerkep a polling station tame akaprek adim ponlongle. Lapen MLA anghoi Karbi Anglong lapen Dima Hasao aban longpho adim non akimi Longkre kethom mate kadokave Longkre nerkep padopon nangji puta Election Commissioner athengno jaitekang. Pini arni anta, laso West Karbi Anglong District along a polling station mukha ke a district kaprek along ponlongle, lapen laso kepon itum chedondunde pu abang anta alangtum ahin pen kaningje itum arjulongle la. Lasi labang council atum abang, la methang alongri kacherai thekthelo ma, mate Halapu Block 1 and Block 2 along le laso pachihuri sai ason athak, ladak ta latum kopine understanding do petong lahai a polling station mukha ha Hojai, Roha, Baha, Jagiroad kapapon long ma puta onde thu meme khangjang lo. Lasi prapjin pen nelitum ladak Autonomous Council aphanta laso aphuthak alangtum ahin pen isi public aphan clarification kachipiji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Ke khang di polang kali. Labang ke Karbi Anglong keplang Autonomous Council sala jong ahin pen ta laso ani kamu pen ta Engleng Asam pen pulo. Laso apharman ke Karbi Anglong Autonomous Council pen masi aphrang pen masi klem pulo bonta atumi an pini alam pudhe ke atumi an ta lason tok di pen Election Commission aphan kapachini laso an ta ta ke mahumi alam. Lapen ahok abinong ke NRC ke 2001 aningkan aphi pensi kechenglo, bang kaprek kaprek a-state ke aji dingmo pensi chokatlo. Seta dak ke kipu abang ke NRC laso akam abang chunchelang. La NRC laso akam complete der phisi la Assam abang ke laso akam klem ponji. Ta NRC akam masi non chunchelang. Akam abang ke seta la delimitation akam abang ke nangcheng. Lasi dak pen theklong abang ke non hajar le punon lahai proposal ke kasemar Election Commission pu seta kasemar Assam government pu semar lang. Lasi laso a-process abang ke, ketheklong abang ke Assam government aphansi just met laso aning kapangsam aphansi keklem ason amatsi. Lasi nelitum pini laso press meet pen kadokave Karbi Anglong pharo suri organization do hamphang asong do latum aphan choningri di purilo laso apharman abang ke. Je Karbi Anglong pen Sixth Schedule area lapen plain district ST area along constituency along ke la parlu pon lo lake. Totally masi chokchelo la kadokave ta itum lake isi ke tum song. Lasi la Karbi Anglong district along det pen api adunthu Baithalangso police station laso ka-create a-notification 30 October 1959 arnisi la Baithalangso police station abang create lo. Laso ka-create, laso notified area si non le la Punja Borpathar tong hala create ke ba polling station ke halaso ahut pen ta laso area si di. Lasi la chini lor pen laso akam keklem mane itum abang kaita la border area ke na kedo sojo ya apharman aphansi latum government ke kamatha, laso adunthu alam ke je Assam government le Karbi Anglong aphan mane aning keme pen le jarason ta nangkeklem kali pen damai klang. Lasi laso aphuthak ke unitedly itum Karbi Anglong ajat a-party chipupe pin pen ta labang ke chesong abang ke kenangsot pusi. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. Offer, offer, offer. Sitel Electronic Store, ladak nanglitum inverter battery 150 AH Luminous lapen Microtech brand asong song ador kejum pen long ikji. Lapen langthu ta kali, ladak nanglitum LED Smart TV 43 inch lake 13,990, 32 inch 7,990, 50 inch 24,990 lapen 55 inch 29,990 pen longpon ikji. Lapen langthu ta kalilang washing machine, fridge 20% discount lapen AC Godrej 1.5 ton only 32,500 pen long ikji. Ahormu abang limited o. Lasi prapjin pen Sitel Electronic Store, Bokolia, near bus stand along humri dam iknon. La-ansose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi a-number along humri iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihena mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Nijang Karbi Anglong Amri constituency keparlo Amkachi CFC hall along Songni Hamphang Asong, United Khasi People Organization lapen ahoi cherai kuma mei angbong Assam lapen Meghalaya mate West Karbi Anglong pen kachekoi not kedo Inglong khei so angbong kachibohong sai kavedetji aphan mate ha phiphu arni pen hin hin ning kachingsam asonthot le non akai apor tame kedo kethak rapetji aphan tame chingki chingvai ponlo. Non apor ahut Assam Meghalaya border mate West Karbi Anglong ahoi along jasemet kedo kethak kemesenji aphan ahoi cherai kuma mei pen Welcome Teron, Longsing Bey, Khorsing Rongpi, KSA lapen UKPO ameiphu Pira Tane pen chenglok UKPO amembers atum chetongdun. Khei angbong kapacharvo sei abidi langno kapinkhat ver abang aphan pangtheksi hem kangsam beng nangji puta UKPO ameiphu Pira Tane lahin hin asorkar aphan kachiningri padopon. Anparta me Welcome Teron bidisar ACA lapen Longsing Bey convener ACA tame give and take policy aputhak khamkhesi hako ason kedo kethak pameji aphan tame klemdam pame nangji pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Atum dolo, lapen ke dak Karbi Anglong along kedo Khasi atum tame dak asong dolo, la United Khasi People Organization atum member atum do, lapen ke neli meiphu aisa member pherangke abang dolo. Lasi mo pen nelitum chingki chingkhana lo, labangso adu ahoi alam abang ke lake give and take policy dokok ajoine si non la Karbi Anglong tame abur cholo, lapen ke along along tame labangso abur cholo. Lasi ili kamatha nangji abang ke hako ko pen labangso iphi phu arni pen kedo kethak asonthotsi non tame nelitum tame kedo kangtunglo. Athe kedamtang arni tame suluk sudak tomon japlo, lapen ke hin hin tame kedo sojo son dolo. Lasi neli organization ameiphu aisa pen ke adu ahoi along kedo jati kethom phli adak Gorkha, Khasi lapen Karbi atum kedo aphrang aphrang ason mesen me-et pen hin hin chedam chevang lapen ke good relationship lason do asonte pusi nelitum tame tovar cholanglo lapen ke klem ta klem ponbomlo. Non dak ACA pen chenglok akaprek kaprek organization, Karbi Lo Charli Asong tame atum labangso peace ka-restore ji mate ning kangsam kachidoji aphan tame atum klem bor-ilo. Lasi non nelitum organization hoi tame korte mute hisap pen nelitum labangso campaign tame dam ponbomlo, lapen ke non ACA pen tame atum klem ponbomlo. Lasi neli jasemet kaningje kangtung ke labangso adu ahoi along ke sorkar tame RDP pame nangji, lapen pupu sorkar tame ladak kachebohong bidi langno lahai abang ke itum kroikredet pen itum khamkhe nangji pusi neli ningje daklo. Tangte pini abirta abang ke la-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.